Tsɔɔlɔi ni yɔɔ Saint Paul's Virtual School fɛɛ yɛ leebi nɛɛ. Leebi nɛɛ, wɔbaatsɔɔ Gamɛi akusum ko, ni wɔbaafee nibii ni baatsɔɔ Gamɛi kusum ko ni he yɛ fɛo. Yoo, be ni wɔshɛ, wɔbaatsɛ wɔbii lɛ eko, ni aba kɛ ni amɛha wɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ata shi ni ebo amɛ toi. We are going to have some recitals from our students. If they are ready, the microphone is here. Janet. Agoo, nyɛmimɛi kɛ naamɛi, wɔmiihere nyɛ nɔ leebi nɛɛ. Nikaselɔi kɛ tsɔɔlɔi ni yɔɔ Saint Paul's Virtual School miihere nyɛ leebi nɛɛ. Eŋɔɔ wɔnaa akɛ nyɛfee be ni nyɛbafata wɔhe leebi nɛɛ ni wɔmiijie Gamɛi akusum ko. Wɔbaafee nibii ni baatsɔɔ Gamɛi akusum he fɛɛ, he fɛo, ni baafee nibii ni abaatsɔɔ Gamɛi akusum. Oyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Elike Akere Mufi. Atsɛɔ mi hu Phyllis Naa Odefie Nortey. Nyɛmimɛi kɛ naamɛi, minaa eba be shi yɛ biɛ, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Gamɛi ashikpɔŋ. Blema saji kɛɔ wɔ akɛ Gamɛi jɛ Misraim we. Blemabii gbaa akɛ Gamɛi fata Israelbii ni jɛ Misraim ni aye amɛnɔ lɛ. Amɛfata Israelbii ni Misraim maŋtsɛ Amenhotep ni ji enyɔ ŋmɛɛ amɛhe kɛjɛ nyɔŋyeli yɛ Misraim lɛ. Agba akɛ ni Gamɛi shi Misraim lɛ, amɛwo amɛhiɛ amɛwo woyi kɛya anai. Akɛni ekɛ helɔ amɛbɔ lɛ, amɛnyiɛ Nilo faa lɛ he toitoi aahu kɛbaje Congo yɛ ŋshɔ maŋ ko ni gbɛi ji Boma. Gamɛi yato Boma afii babaoo. Ga jaku lɛ fã ekoŋŋ kɛnyiɛ anai ŋshɔnaa mli kɛba Koigbɛ kɛbato Nigeria yɛ maji nɛɛ, Benin, Bonny kɛ Ife. Nɔ kome ni yɔɔ he odase ji Yoruba wiemɔi komɛi ni hɔlɔ Ga wiemɔi nɛɛ amli, tamɔ yɛ Yoruba ọmọ, yɛ mli lɛ gbɔmɔ, yɛ Blɔfo mli person, yɛ Yoruba mli lɛ gari, yɛ Ga mli lɛ gari aloo gali, yɛ Blɔfo mli lɛ garri, yɛ Yoruba mli lɛ oya, yɛ Blɔfo mli lɛ quick, yɛ Yoruba mli lɛ tọrọ, yɛ Ga mli lɛ tɔrɔ, yɛ Blɔfo mli lɛ 3 pence. Kɛtsɔ enɛ nɔ ni Gamɛi kɛ Bonny fata La he kɛfee La Bonny. Be maŋ amɛkɛɛ akɛ Gamɛi saa amɛfã ekoŋŋ yɛ kui ejwɛ nɛɛ kɛyi anai mli. Kui ejwɛ nɛɛ ji Wosagba, ni ji Ga Mashie, Woduku, La Bonny, Wokro, ni ji Nungua, kɛ Wokplɛ, ni ji Tema. Kuu fɛɛ kuu kɛ ewulɔmɔ ni nyiɛ ehiɛ. Wulɔmɛi nɛɛ sɛɛ lɛ, amɛto tsatsɛmɛi ni damɔ ta naa kɛji taji. Amɛnyiɛ tsatsɛmɛi nɛɛ aahu ni amɛbawo amɛmaŋtsɛmɛi yɛ maŋ ko ni gbɛi ji Glidzi yɛ Anɛo Koyi Togo maŋ lɛ mli. Fɛɛ fɛɛ lɛ, ni Gamɛi shi Ayawaso kɛba ŋshɔ lɛ naa, amɛbato maji enyɔ kɛfata kui ejwɛ lɛ. Maji lɛ ji Osu kɛ Teshie. Enɛ ji Gamɛi ashikpɔŋ sane. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa omanye aba. Okay. Ni yɛ Teshie Lower Primary. Mɛi ni yɔɔ kɛjɛ maŋ 1 nɔ kɛyashi maŋ 3 nɔ. Amɛba ni amɛbabu abɛ, kɛ mɛnɛ bu, mɛnɛ baabu, mɛnɛ bu, mɛnɛ baabu. Wɔ amɛba, amɛbabu abɛ, kɛ agbɛnɛ kɛkɛ, mɛi ni yɔɔ kɛjɛ maŋ 3 nɔ kɛyashi 6, amɛba. Wɔ kɛji amɛfee klalo lɛ, amɛba. Mɛi ni baabu abɛ, Naa Du, Naa Tsɔi, Naa Jɛsɔ Anyɛ, hɛɛ. Amɛbaabu abɛ amɛha wɔ. Ajɔ, ajɔ lɛ esɛɛ bɛ. Tswishitoo ji kunimyeli. gbɛbɔ shi gbɛmɔ sumɔɔ sane. Naadamɔ wiemɔ kwɔɔ mlifu naa. Ga humi lɛ kɔɔyɔɔ tswaa dani ewie. Mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa wɛ. Eku shi, egbeko shi. Humi egbɛɛ shwuɔ bɛŋ. Gbɔmɔ bi ji gbɔmɔ. Mɔ ko kɛ eshigbɛmɔ efeee ewɔhe. Mɛi enyɔ ajina lɛ, mɛi etɛ leee. Ebi kpaa mi awo. Yoo, nyɛtswaa nyɛ waa, nyɛhaa amɛ. Eyashi Maŋ-We kpaa. Amɛba ni amɛbatswa wɔtoi gbɛ yɛ Ga kusumii ahe. Amɛbaagba wɔ Ga kusumii nibii ni sa lɛ wɔle lɛ. Amɛba ni amɛbatsɔɔ wɔ. Wɔkɛji amɛfee klalo lɛ, ni atsɔɔ akɛ webii lɛ, amɛmiiba. Ɛhɛɛ. Amɛnyiɛ Odehe kɛ Ablade amli. Amɛnyiɛ majestically. Amɛ asafoiatsɛ hu nyiɛ amɛsɛɛ. Amɛbashɛ shi. Atsɛɔ mi Naa Atsɛɛ, Ganyo ji mi ni mijɛ Teshie. Gamɛi akusum nifeemɔ yɛ fɛo, ni no haa ayɔseɔ wɔ oya. Kusum ni feɔ Gamɛi srɔtoi komɛi ji wiemɔ, niyenii, hesaamɔ, hiɛgbɛi, jamɔ, mli naa nitsumɔ, ŋamɔ kɛ jooshɛmɔ. Migbɛi ji Enyusraba Yaa Asantewaa Appiah. Miba ni mawie Ga hesaamɔ. Gamɛi hesaamɔ yɛ fɛo naakpa. Atade kɛ mama kɛ kɔla. Ga hii kɛ yei hiɔ kɔla aloo atade ni. Atsɛɔ mi Hannah Naa Adjele Osita. Wiemɔ. Wiemɔ ji sane ni jɛɔ mɔ naa ni haa aleɔ maŋ nɔ he ni mɔ lɛ ji. Awieɔ Ga wiemɔ yɛ Ga kpokpai lɛ anɔ. Ga wiemɔ yɛ srɔtoi ko ejaakɛ anuɔ Twi wiemɔ, Yoruba wiemɔ yɛ Ga wiemɔ lɛ. Atsɛɔ mi Kɛ Wuni Kautebo. Ganyo ji mi, mijɛ Osu. Niyenii, Gamɛi aniyenii fa shi niyenii Gamɛi shwɛɛɛ he kwraa. Kɛ kɔkɔmi kɛ kena kɛ kpakpo shitɔ naakpɔ. Bɛ bo hu sumɔɔ Gamɛi niyenii nɛɛ. Niyenii ni Gamɛi yɔɔ ji akpliji, kpɔtɔkpɔtɔ kɛ kpokpo. Ewo. Atsɛɔ mi Ashabrani Kweyashi. Mijɛ Ga Mashi. Ni miwie jooshɛmɔ he sane. Gamɛi shwɛɛɛ joo he kwraa. Gamɛi, Gamɛi. We've gotten to a very important nɔ ko ni abaafee aha wɔ. Abaafee nɔ ko fɛfɛo. No hewɔ wɔtara shi yɛ biɛ. Abaatsɔɔ wɔ Hɔmɔwɔ yeli he sɛɛnamɔ. No hewɔ ni ayeɔ Hɔmɔwɔ. Kɛ nibii agugui ni wɔle yɛ Hɔmɔwɔ yeli he, abaatsɔɔ wɔ. Kɛkɛ ja agba wɔ fɛɛ ata nɔ akɛ wɔtsɔ nikasemɔ nɛɛ mli lɛ, wɔna nɔ hewɔ ni esa ni wɔye Hɔmɔwɔ. Wɔtsɛɛɛ mɔ ko mɔ ko. Shi wɔtsɛ gbɔmɔ kpanaa ni sa lɛ etsɔɔ nii yɛ biɛ. Koni Ga teacher aloo Ga tsɔɔlɔ ni yɛ Saint Paul's Lutheran School lɛ, some 20 years back. Bianɛ etsɔɔ nii yɛ GBC. Lɛ nɔŋŋ ekaneɔ amɛshiɛmɔ lɛ ehaa wɔ yɛ TV kɛ radio. Lɛ nɔŋŋ etsɔɔ Ga kusumii yɛ hei hei hei. Ekɛfã gbɛ kɛtee ablotsiri, South Africa, Philadelphia, kɛ hei srɔtoi srɔtoi. Efite be, shi misumɔɔ ni otswa odɛŋ waa. Tswa odɛŋ waa, be mli ni wɔ onukpa Moses Adjetey Adjei baa. Onukpa Moses Adjetey Adjei. Kɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Mawie Ga kɛ Blɔfo fioo kɛfutu. Koni mɛi ni nuuu Ga tsɔ, ekafee mimii ni amɛyanu shishi. So I'm saying that I will combine the language to enable those who don't really understand Ga to have better understanding of some of the terms I will use in this small significance of Hɔmɔwɔ. Bei pii lɛ, mɛi babaoo taoɔ ni amɛnu nibii babaoo shishi. Ni ehiaa jogbaŋŋ. Wɔle akɛ Gamɛi a-Hɔmɔwɔ, eji amɛ afi ni amɛyeɔ. Jeee Gamɛi pɛ ji yeɔ afi. Ayɛ afi babaoo ni ayeɔ. Ni kɛ otee he ko tamɔ Shikpa aloo Elmina, nɛkɛ amɛ afi ni amɛyeɔ, the festival that they celebrate is Aboakyir. Ni kɛ oba Gamɛi ateŋ, amɛ hu amɛyeɔ Hɔmɔwɔ. So the question is, what is Hɔmɔwɔ? Mɛni ji Hɔmɔwɔ? Bei pii lɛ, mɛi ni etsɔ hiɛ ni amɛwie nibii babaoo yɛ Hɔmɔwɔ he lɛ, eha wɔnu shishi akɛ awaa hɔmɔ yi. People have made us understand that Hɔmɔwɔ means looking at hunger. But there is more to that than looking at hunger. The actual term, aloo wiemɔ ni akɛdamɔ shi akɛ Hɔmɔwɔ, is a couch word from a phrase. And the word actually is Hɔmɔwɔ kaimɔ. Hɔmɔwɔ kaimɔ. Bringing it into English language means remembering the hunger with which we slept. Hɔmɔwɔ kaimɔ, and this is what every year is said in all Ga lands. Hɔmɔwɔ, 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 which has become Hɔmɔwɔ. So actually the phrase is Hɔmɔwɔ kaimɔ, Hɔmɔwɔ, Hɔmɔwɔ, which has now become Hɔmɔwɔ. And so it's a commemorative festival. Hɔmɔwɔ, eji afi ni akɛkaiɔ nɔ ko ni tee. Mɛni ji nɔ ni tee nɔ? Kɛji wɔkai nɔ ni wɔblayei nibii enyɔ bawie, amɛkɛɛ akɛ Gamɛi, amɛfã gbɛ kɛjɛ shɔŋŋ ni amɛbahi eko yɛ Nigeria ni ji Aŋɔnne. When they were in Nigeria, nɔ ko tee nɔ. Ni mɛni ji nɔ ni tee nɔ? Hɔmɔ kpele ko banina amɛ, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ famine. Ni nɛkɛ famine nɛɛ, aloo hɔmɔ ni ba nɛɛ, egbe amɛ waa diɛŋtsɛ. Ejaakɛ amɛyawɔɔ kɛ amɛmusuŋ hɔmɔ. Ni no ji nɔ ni amɛkaiɔ daa afi akɛ kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, amɛkaiɔ Hɔmɔwɔ ni amɛkɛ amɛmusu folo yawɔɔ. Ni kɛtsɔ hɔmɔ ni ye amɛ waa nɛɛ mli, mɛi babaoo gbo. Hewɔ, yɛ nakai bei amli lɛ, amɛkɛɛ amɛkɛ amɛhiɛnyiɛlɔ ko nyiɛ, nɛkɛ hiɛnyiɛlɔ nɛɛ kɛ Nyɔŋmɔ yagbe. Ni Nyɔŋmɔ tsɔɔ lɛ nibii ni sa ni amɛfee. Hewɔ, kɛji otee La nɛkɛ, obaana akɛ nɔ ni amɛkɛɛ Nyɔŋmɔ tsɔɔ amɛ akɛ amɛfee lɛ, eji kpaŋmɔ ni kã Nyɔŋmɔ kɛ amɛteŋ. Hewɔ amɛfeɔ nɛkɛ kpaŋmɔ nɛɛ, amɛsɔleɔ kpaŋmɔ, amɛshiɔ kpaŋmɔ, ni amɛlaa kpaŋmɔ. So the significance, one of the elements of Hɔmɔwɔ is a covenant. Hɔmɔwɔ is a covenant between God and the Gas. And so when you go to La, you realize that they pray the covenant, they dance the covenant, they celebrate the covenant. So they call it Hɔmɔwɔ kpaŋmɔ. So they call it the God that they, or the Wulɔmɔ represents the covenant, and they call that one kpaŋmɔ. Now, kɛji otee Gamɛi amaŋ fɛɛ maŋ mli lɛ, tamɔ Tema, Ga Mashie, Osu, La, Teshie, Nungua, mɔ fɛɛ mɔ fee nɔ ko yɛ nɛkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ mli, aloo hɔmɔ nɛɛ he. Ni mɔ fɛɛ mɔ, nɔ ni efee pɔtɛɛ, kɛji eshi afi lɛ, no nɔŋŋ efeɔ. Hewɔ afeee Hɔmɔwɔ nɛɛ ni aye kɛ otee Nungua, obaana akɛ nɔ ni Nunguamɛi feɔ, eyɛ srɔto fioo yɛ nɔ ni Lamɛi feɔ kɛji eshɛ Hɔmɔwɔ. Kɛ otee Tema, nɔ ni Temamɛi hu feɔ, eyɛ srɔto fioo yɛ nɔ ni Ga Mashi bii feɔ. Nɔ ni hewɔ ni eyɔɔ lɛ nakai ji akɛ, nɛkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ mli lɛ, according to Gamɛi, Naa Nyɔŋmɔ tsɔɔ amɛ nɔ ni amɛfee. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ e-role ni e-play lɛ, every year, kɛji eshɛ afi lɛ, efeɔ nakai nii lɛ, koni ekɛkai. Hewɔ, as I said, it's a commemorative festival that every Ga state or every Ga town really does what they did during the period of the hunger. Hewɔ, kɛ otee La, obaana akɛ they prayed or they really celebrated the covenant. Hewɔ kɛ otee La, kɛ eshɛ afi lɛ, obaana akɛ amɛsɔleɔ, aloo amɛfeɔ kpaŋmɔ, they really perform the covenant. Kɛji otee Nungua, be mli ni akɛ hɔmɔ atsɔɔ amɛ akɛ amɛwo abele yɛ he ko, ni amɛtee ni amɛyawo lɛ abele lɛ, amɛkɛ abele lɛ ba, ni nakai abele lɛ nɔ batsɔ niyenii ni Gamɛi ye aahu. Hewɔ kɛ eshɛ afi lɛ, daa nɛɛ amɛ nɔŋŋ amɛyaa ni amɛyawo abele lɛ. Hewɔ kɛ otee Nungua, obaana akɛ amɛwoɔ abele, ni amɛkɛkaiɔ amɛ abele womɔ. Kɛ otee Ga Mashi, be mli ni aha ŋmaa ni eshwɛ, ni akɛɛ nuumo ni nyiɛ amɛhiɛ, ni eshi maŋ mli, ni eshi amɛ, ekɔkɔi, ekɛfɔ gɔŋ, ni eŋmaa fioo ni eshwɛ, edu, ni esɔle. Hewɔ kɛ otee Ga Mashi kɛbashi ŋmɛnɛ, amɛduɔ ŋmaa, nɛkɛ ŋmaa nɛɛ, ni amɛkɛkaiɔ. Ni akɛɛ be mli ni eshiɔ amɛ, nɛkɛ nuumo nɛɛ ni nyiɛ amɛhiɛ, emɔ jwɛi biɛ kɛ biɛ, ni ela esɛɛ. Hewɔ kɛbashi ŋmɛnɛ kɛ otee La, amɛlaa nakai, La mli ni efee, nɔ ni efee, obaana akɛ wulɔmɔ hiɛ okɔi, ni ekɛ hu tamɔ ehu shikpɔŋ, ni ela esɛɛ, ni ekɛ La gbɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ, eji kaimɔ nii ni Gamɛi feɔ, ni amɛkɛkaiɔ afi fɛɛ afi, amɛkɛkaiɔ nɛkɛ Hɔmɔwɔ ni amɛwɔ nɛɛ. Hewɔ mɛi nilelɔi babaoo eba ni amɛtsɔɔ shishi, aloo amɛtsɔɔ naa akɛ Hɔmɔwɔ eji hɔmɔ yiwɔmɔ. Mikɛ amɛ ejeee ŋwane, ni etsɔɔɔ mi akɛ nɔ ni amɛwieɔ gbɛ mli. Shi wiemɔ diɛŋtsɛ, wɔnaa kɛjɛɔ nɛkɛ wiemɔ ni Gamɛi kɛɔ daa afi mli akɛ amɛkɛkaiɔ Hɔmɔwɔ, Hɔmɔwɔ. Ni no mli ana gbɛi Hɔmɔwɔ ni wɔbuɔ kɛbashi ŋmɛnɛ nɛɛ. Hɔmɔwɔ he sɛɛnamɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Mɛni hewɔ? Kɛ eshɛ afi lɛ, ayeɔ wiemɔ niyenii ko ni Gamɛi tsɛɔ lɛ kpokpoi. Gbɛi diɛŋtsɛ ni Gamɛi kɛtsɛɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, aloo niyenii nɛɛ ji ko. Mɛni ji ko? Mɛni hewɔ ehiaa yɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ? According to nɔ ni blemabii lɛ wieɔ, amɛtsɔɔ mi akɛ hɔmɔ nɛɛ egbe amɛ. Ni egbe amɛ hewɔ, Nyɔŋmɔ niyenii ni ekɛɛ amɛ akɛ amɛye lɛ, no mli ejeee nɔ ni akɛ mu tsu yɔɔ bo mli nɛkɛ. Shi ekɛɛ amɛ akɛ amɛkɛfee niyenii, akaha jetsɛremɔ nɛkɛ niyenii nɛɛ. Ni niyenii nɛɛ amɛkɛfee oko. Amɛkɛ niyenii nɛɛ afee oko. Kɛ Ganyo kɛɛ oko, nɔ ni etsɔɔ ji akɛ okɛfee kaimɔ nɔ. Ni wɔ daa kɛ eshɛ afi lɛ, Gamɛi feɔ niyenii nɛɛ, ni amɛkɛfeɔ oko, koni amɛkɛkai nɛkɛ oko nɛɛ. No ji nɔ ni ana wiemɔ ni wɔtsɛɔ lɛ ko bamɔ ni wɔhiɛ mli nɛɛ, ejaakɛ eji oko ni Gamɛi kɛkaiɔ akɛ amɛhiɛ ejeŋ nɔ ni Naa Nyɔŋmɔ ekɛɛ amɛ. So what I have said is that the food that is used in celebrating the Hɔmɔwɔ has a name, a proper name, and that name is very significant during every Hɔmɔwɔ. This name is ko. That is the name, the food that they eat. And when a Ga says ko, what it means is that it should be a remembrance. Oko, that is the word. Oko, kɛ enɛ afee oko. Take this as a remembrance. So Hɔmɔwɔ is a commemorative with which the food that is used is also significant in this celebration. Hewɔ be fɛɛ be ni abaaye Hɔmɔwɔ, akɛkaiɔ. They use the celebration to remember this famine that they went through and The way they slept with hunger and how they got food, how God himself provided them with food. Hɔmɔwɔ is very significant because ehaa mɛi baa ekome, feɔ amɛ ekome every year kɛji eshɛ Hɔmɔwɔ. Mɛi jɛɔ hei srɔtoi, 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 ni amɛbaa shia, ni amɛkɛ amɛ batsɔ akɛ Naa Nyɔŋmɔ ekwɛ amɛ, ni eha amɛ wala, ni amɛyɛ wala mli lolo. Hewɔ mɛi fɛɛ baa ekome, and they come to celebrate together. So every year, wherever Gans are, they come home. So Hɔmɔwɔ is a form of homecoming where people come to their families, and through that, they also know other people who belong to the family. Wɔ daa kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, they atsɔɔ through the Hɔmɔwɔ. Kɛji aye Hɔmɔwɔ ni asɔle kpaa kɛ nibii fɛɛ, yɛ kɛ otee La nɛkɛ, ashiɔ kpaa. And as I have said, the prayer of the church, of the Hɔmɔwɔ itself, is a covenant. So the Hɔmɔwɔ prayer is called Kpaa Sɔlemɔ, meaning praying of the covenant. The song is called Kpaa Lala, which means the songs of the prayer. Now, they also have a group who really helps the priest who does the prayer. This group is called Amlakui. They believe that they were given laws to guide them during this prayer. And these laws are called Mlai or Mlakui. And those that the Mlakui were entrusted to are called Mlakui Atsɛmɛi. And up to now, when you go to La, they have Amlakui Atsɛmɛi, which signifies the people who were entrusted with the laws to guide the prayer. Hewɔ kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ fɛɛ Hɔmɔwɔ, Gamɛi aloo Lamɛi, loo mɛi ni ehiaa amɛsɔleɔ nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ. Agbɛnɛ, amɛyɛ mi ko ni amɛyeɔ ni atsɛɔ lɛ Kpami, atsɛɔ nɛkɛ mi nɛɛ hu La Kpami. This La Kpami is drummed on that very, that is the only day that Hɔmɔwɔ, the drum is beaten. It is not beaten any other day. And it is even not brought out any other day apart from that very day. Because it signifies the Hɔmɔwɔ itself. And it reminds the Gans that they really went through a hectic time. And no hewɔ kɛji eshɛ afi fɛɛ afi lɛ, akɛ nɛkɛ La Kpami nɛɛ jieɔ, ni ajieɔ, ni akɛkaiɔ amɛ fɛɛ akɛ hɔmɔ ko eya amɛdaaŋ. Ni nɛkɛ hɔmɔ nɛɛ, Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni badamɔ mli eha amɛna niyenii. Hewɔ mi ni ajieɔ, eyɛ gbɛi ko pɔtɛɛ ni ewieɔ. This drum has certain language that is, you know, beating on the drum. And it only signifies how the Gans heard the footprints of God as God was approaching them, what they heard that God, I mean, how the feet of God, the steps that God was taking, was sounding, is what is represented every year on that particular day. Hewɔ Gamɛi yɛ nibii srɔtoi ni nɛkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ edamɔ shi kɛha. Kɛji otee Nungua nɛkɛ, obaana akɛ Nunguamɛi ji mɛi ni jieɔ Hɔmɔwɔ yeli shishi. Ejaakɛ amɛ amɛbashɛ wɔ La, Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ tsutsu. Ni amɛji mɛi ni amɛdu nibii ni amɛkɛtsɔɔ akɛ shikpɔŋ nɛɛ, wɔ wɔshikpɔŋ. Ni hewɔ, he ni amɛdu amɛtɛ klɛŋklɛŋ yɛ ni atsɛɔ jɛmɛ Jente Tɛ. Kɛji eshɛ jɛmɛ, amɛfeɔ kusum ko ni atsɛɔ lɛ Jente Nishwamɔ. Amɛ amɛkɛshwaa nii yɛ Ga fɛɛ, ni akɛgbeleɔ gbɛ amɛhaa Hɔmɔwɔ yeli. Kɛkɛ no sɛɛ obaana akɛ mɛi ni nyiɛɔ amɛsɛɛ ji Ga Mashi. Ejaakɛ Ga Mashi bii ji mɛi ni du tɛ ni ji enyɔ, nɔ ni atsɛɔ lɛ Anai Tɛ. Ni ayadu, nɔ ni amɛ Gamɛi tsɛɔ lɛ Lagba, nɔ ni amɛtsɛɔ lɛ Lagba Tɛ, ni atsɛɔ Lagba, Lagba, Lagba. Adu nɛkɛ tɛ nɛɛ yɛ Anai, Gamɛi Anai gbɛ. Ni nɛkɛ tɛ nɛɛ eyɛ kɛ oya Nwiɛja. Ni amɛbaana mu ko yɛ jɛmɛ, lagoon ko yɛ jɛmɛ. Jɛmɛ adu nɛkɛ tɛ nɛɛ yɛ. Hewɔ amɛji mɛi ni ji enyɔ nɔ. Hewɔ kɛ okwɛ bɔ ni ayeɔ Hɔmɔwɔ, mɛi ni batsutsu ji Nuŋua mɛi, amɛbatsukɔ klɛŋklɛŋ. Ekɛ mɛi ni nyiɛ sɛɛ ji Ga Mashi. Ekɛ kɛjɛ no sɛɛ, wɔbaana akɛ mɛi krokomɛi ni eshwɛ fɛɛ ye. Ni kɛji aye Hɔmɔwɔ yɛ maŋ fɛɛ maŋ nɔ, enɔ ji tsɛremɔ, Gamɛi haa ŋɔɔ waa. Ŋɔɔ wala nɛɛ, eshishi kɛkɛ ji akɛ, Naa Nyɔŋmɔ ekwɛ wɔnɔ afi muu fɛɛ, hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni afi eba nina lɛ, esaaa ni nakai mɔ ekɛɔ akɛ enako, eyiko shi jogbaŋŋ. Hewɔ ahaa lɛ wala kroko koni ekɛhi shi afi ni ka hiɛ. Ni nɛkɛ be nɛɛ, kɛ okwɛ yɛ Gamɛi asateŋ lɛ, mɛi ni jieɔ Hɔmɔwɔ shishi ji Nuŋua mɛi, mɛi ni gbeɔ naa yɛ Gamɛi akusum naa ji La mɛi. Hewɔ La kpaa wulɔmɔ ji mɔ ni haa mɔ fɛɛ mɔ ŋɔɔ wala. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ tsakemɔ eba. Hewɔ maji krokomɛi ebaku La mɛi ni amɛmiiye. Shi kulɛ blema, kɛji mɔ fɛɛ mɔ eye Hɔmɔwɔ eta, mɔ ni baaye naagbee ji La kpaa wulɔmɔ. Kɛji eye pɛ, belɛ esa ni Tema mɛi ashɛ kple. Kple fataaa Hɔmɔwɔ he. Kple lɛ kusum kroko ni. Hɔmɔwɔ akɛ kpaa shwɛɔ, loo akɛ kpaa yeɔ. Shi kple ji Gamɛi akusum fɛɛ ni tsɔɔ afi muu lɛ fɛɛ mli. Hewɔ kɛji agbe naa, akɛ kple lɛ muɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ fɛɛ naa. Hewɔ kɛji ashwɛ kple pɛ, etsɔɔ mi akɛ Hɔmɔwɔ afi lɛ eba naagbee. Kɛ abaaje Hɔmɔwɔ shishi, ashwɛɔ kple. Ni kpo akɛkpeleɔ Hɔmɔwɔ fɛɛ naa. Hewɔ nɛkɛ majimaji nibii nɛɛ ahe hiaa jogbaŋŋ. Ni tamɔ bɔ ni tsɔɔ yɛ wie lɛ, Hɔmɔwɔ ebuaa Gamɛi fɛɛ anaa. Agbɛnɛ, nɔ ko hu ni he hiaa waa ni esa ni mɔ fɛɛ mɔ ale ji akɛ, Gamɛi na hemɔkɛyeli akɛ, amɛkɛɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ amɛ akɛ, kɛji nyɔɔŋ nɔ ni Gamɛi, Ga Nyɔŋmɔ ji be mli ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ ni ji Manyawale. So this is very significant in the Hɔmɔwɔ festival, that when it is the month in which the Hɔmɔwɔ is celebrated, no Ga man dies. If a Ga man die, then it means that it's a curse. Hewɔ kɛji Ganyo ko gbo lɛ, afuuu, afeee yara ahaaa lɛ, afuuu lɛ, tamɔ nɔ ko bako. Ejaakɛ Gamɛi hemɔkɛyeli ji akɛ, that person has died in the month when the Ga man shouldn't die. Hewɔ nakai be amli lɛ, afeee kusum, afeee nɔ, aloo nibii fɛɛ ni akɛyaa wulɔmɔ we. Ejaakɛ Gamɛi gbo, mɛni hewɔ? Ejaakɛ Gamɛi, akɛ be mli ni amɛyeɔ Hɔmɔwɔ, be mli ni Hɔmɔwɔ banina amɛ, ni Naa Nyɔŋmɔ jie eko etsɔɔ amɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, ni amɛku amɛsɛɛ ni amɛkɛ abele lɛ aya, ni amɛye nɛɛ, mɔ ko mɔ ko gbooo nɔ. Hewɔ nakai be amli lɛ, mɔ ko gbooo, nobody dies in that month. Hewɔ kɛji ala gbɛ mli ni adu ŋmaa, kɛ Ganyo ko gbo lɛ, eji nɔ fɔŋ yɛ Gamɛi ateŋ. Hewɔ akɛ lɛ baaa maŋ mli, afeee kusum ko ahaaa lɛ, afeee nɔ ko nɔ. Ejaakɛ Gamɛi ahemɔkɛyeli ji akɛ, esaaa ni Ganyo ko gbo yɛ nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ. Hewɔ kɛji aye Hɔmɔwɔ ata pɛ, nɔ ni wulɔmɔ kɛɔ ji akɛ, nyɛŋɔa wala. Ni no ji nɔ ni Gamɛi kɛɔ akɛ, ŋɔɔ wala, ŋɔɔ wala. So it gives back life for everyone to live throughout the year until a new Hɔmɔwɔ month comes again. Ni hiɛ yɛ akɛ, fioo ni wie ni akɛ ni nibii efa, shi misumɔɔɔ ni mikɛ pii aba koni ekafutu akɛ wɔfee skul gbekɛbii ni wɔkase nii. Mikɛ fioo nɛɛ baashi koni nyɛmɔ enɛ mli jogbaŋŋ. Daa nɛɛ nyɛkaia akɛ Hɔmɔwɔ ni wɔyeɔ, nɔ ni ŋmɛnɛ ni wɔyeɔ odase nɛɛ, ejeee kusum kɛkɛ ni Gamɛi feɔ, shi eji kusum ni kaiɔ Gamɛi fɛɛ akɛ hɔmɔ kpele ko eyi Gamɛi fɛɛ naa. Ni nɛkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ, Naa Nyɔŋmɔ ji mɔ ni bajie, ni lɛ diɛŋtsɛ etsɔɔ gbɛ. No hewɔ Gamɛi kaiɔ kɛbashi ŋmɛnɛ. So in conclusion, all that I've said is that this Hɔmɔwɔ that the Ga celebrate is not just an ordinary celebration, but it represents or it commemorates the famine, the great famine that they encountered when they were in Nigeria, a place they call Bonny. And that is how they learned some of these things, because they said they encountered God, and God directed them, gave them even rules about how they should go about this particular famine and how they should come out of it. And that is what they celebrate till today. And so these are few things that I will leave with you to ponder as you go along. Thank you. Whoa, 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 whoa. Akane waa. Teshie Hɔmɔwɔ is not fetish. Jeee wɔjamɔ ni. Jeee jeŋbii afi ni amɛyeɔ ni. Shi eji Gamɛi akusum ni amɛyeɔ. Wɔkɛjɛ Ɔbuade teteete lɛ, nɔ ko ni afeɔ yɛ Ga, wɔ Ga Hɔmɔwɔ ji nɔ ni wɔyeɔ odase lɛ. Enɛ wɔsɛɛ wɔbii lɛ ekomɛi baakɛɛ nii aha wɔ. Amɛlala yoomo srɔtoi ni amɛkɛbaaha wɔ. Wɔkɛji amɛfee klalo lɛ, bɛ wiemɔtso lɛ ji nɔ ni hiaa, amɛbahe eko ni amɛwie kɛtsɔ mli. Ni Gregory kɛ Kɔɔ kɛ Lartey, La kɛ Nuŋua. Niimɛi kɛ Naamɛi, atsɛɔ mi Nii Lartey Lartey. Ga fɔmɔ bi ji mi, ni jɛ La. Miiba ni makane lala wiemɔ ko ni ji Gbekɛ kpakpa naa miishɛɛ daa. Gbekɛ kpakpa naa miishɛɛ daa. Ekaseɔ nii daa kɛ daa. Kɛ ete shi leebi lɛ, efeɔ enibii frɛmama, ni eyaa skul daa. Oyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Naa Kɔkɔ. Ga fɔmɔ bi ji mi. Mijɛ Teshie. Milala wiemɔ lɛ gbɛi ji Leebi Hulu. Leebi hulu yɛ fɛo, eteɔ shi leebi ŋwam, ekpoje yɛ fɛo naakpa, ejɛɔ daa yɛ boka, no hewɔ duŋ lɛ foi mra, eŋɛɔ shi gbɛkɛ yɛ anai. Mɛlɛ tswa 24 ekɛhɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Mɔ nɛɛ sɛɛ, efeɔ mi akɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ ba naagbee fiofio. Eshɛ he ni bɔ ni ashɔ kpokpoi nɛɛ, ni atsɔɔ wonu lɛ awo kukuoi amli nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbaaye eko ni wɔkwɛ bɔ ni eyɔɔ. Bɔ ni afee kɛji wɔtee shia wɔye odase. Wɔkpokpoi lɛ nɛ, wɔbaaye kɛ miishɛɛ kɛ akɔnɔ amli. Mifite mli, shi matsɛ mɛi ni baaha wɔ, baatsɔɔ wonu lɛ, ni amɛha wɔ kpokpoi lɛ, ni wɔye kɛ miishɛɛ. Abaajɛ shi kɛjɛ mɛi ni yɔɔ biɛ, and all our guests are also invited, especially the TV crew. You are invited to our Kpokpoi feasting. Thank you. Wow. Oh, wow. Oh, akɛ, oh, auntie lɛ Silva. That's right. Shishi, shishi. Shishi. Aha. Tswa, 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 ni omanye aba oo. Yao. Tswa, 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 ni omanye aba oo. Yao. Okay. Kɛ wɔkwɛ, mikɛ mi-school bii enyɔ komɛi ta biɛ. Biɛ wɔyɛ Moses ni lɛ ji wɔ asafoatsɛ yɛ biɛ. Ni wɔyɛ wɔ maŋtsɛ ni, wɔ manyɛ ni ta mimli bɛku gbɛ yɛ biɛ. Mabi amɛ nɔ ni amɛkase yɛ nɔ ni afee nɛɛ, Hɔmɔwɔ nɔ ni afee nɛɛ, kɛ nɔ ni amɛle, kɛ nɔ ni amɛbaakɛɛ amɛnanemɛi kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ta shia ni amɛmiikwɛ wɔ lɛ. Maje shishi kɛ Moses asafoatsɛ. Nɔ ni mile about Hɔmɔwɔ akɛ, amɛniyenii lɛ ŋɔɔ jogbaŋŋ. Ni kɛ amɛtswa tu lɛ, egbɔɔ waa. Nyɛmimɛi, hii kɛ yei fɛɛ ni kpaa wɔ nifeemɔ nɛɛ, miiba nyɛdɛŋ omanye. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ yɛ tsɛ lɛ dromɔ naa, Saint Paul's Lutheran School, afi nɛɛ ni wɔkɛ wɔfɔ wɔhiɛ akɛ wɔbaaye Hɔmɔwɔ, dromɔ shi dromɔ nɔ ni wɔye ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Nɔ ni yɔɔ miishɛɛ pii ji, wɔkɛ kpokpoi hoomɔ fɔ wɔhiɛ akɛ wɔbaaho kpokpoi kɛ ŋmɛnɛ nu. Ni kɛjɛ leebi ni wɔje shishi lɛ, wɔkɛ gbekɛbii lɛ fɛɛ je shishi. Eshimɔ, emli shaa, kɛ nii fɛɛ gbekɛbii lɛ fɛɛ je. Miishɛɛ sane kome hu ji akɛ, mɛi fɛɛ ni yɛ ko eko dani ŋmɛnɛ amɛsaa amɛ. Ni amɛye kɛ miishɛɛ, gbekɛbii lɛ fɛɛ ye eko, amɛkɛ miishɛɛ ye, ni amɛye hu lɛ, jeee ni amɛye lɛ pɛ kɛkɛ. Shi mɛi ni sumɔɔ, amɛye lɛ shii enyɔ kɛ shii etɛ, etsɔɔ mi akɛ nii ŋɔɔ amɛnaa bɔ ni sa. Wɔkpɛkpamɔ ji akɛ, ŋmɛnɛ ni wɔje shishi nɛɛ, efee naagbee. Ejaakɛ Ga Hɔmɔwɔ jeee wɔjamɔ, shi eji wɔkusum. Eji wɔkusum ni wɔshwɛɛɛ he, ni jeee kusum kɛkɛ, shi kɛjɛ be ma bebeebe lɛ, eji nɔ ni feɔ. Ayeɔ Hɔmɔwɔ nɛɛ kɛjɛ Manyawale nyɔɔŋ nɔ yashiɔ Gbo nyɔɔŋ nɔ. Wɔyɛ Gbo nyɔɔŋ mli lolo, wɔyeɔ Hɔmɔwɔ nɛɛ. Wɔgbɛkpamɔ ji akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni kwɛɔ nifeemɔ nɛɛ, skul fɛɛ skul ni yaakwɛ eko, sɔlemɔ fɛɛ sɔlemɔ ni yaakwɛ eko lɛ, lɛ hu ekase ni lɛ hu eye Hɔmɔwɔ. Kɛji eye gbi lɛ ni ayeɔ Hɔmɔwɔ, ebaanyɛ ekɛfo be kroko ni aho kpokpoi lɛ, ni mɛi aye akɛ eji niyenii ni jeee be fɛɛ be ni ayeɔ. Gbekɛbii lɛ nya he jogbaŋŋ. Fɔlɔi ee, kwɛlɔi ee, mɔ fɛɛ mɔ kɛ eyawo mli. Nyɛyia kpokpoi lɛ, ejaakɛ eji niyenii kpakpa ni Gamɛi kɛshwɛɛɛ. Mɛi ni ye nɛɛ fɛɛ, jeee Gamɛi pɛ, shi mɛi krokomɛi hu, mɔ fɛɛ mɔ ye kɛ miishɛɛ. Ona fɔlɔi komɛi ba biɛ, amɛbaye he odase. Wɔna gbekɛbii lɛ saŋŋ kɛ tsɔɔlɔi hu ni ye. Wɔda mɔ fɛɛ mɔ ni wa kɛfee nii nɛɛ fɛfɛo. Wɔmiida Obonu TV hu shi akɛ ni wɔfɔ nine wɔtsɛ amɛ, amɛkɛ miishɛɛ kpele ba ni yi wala dɔŋŋ. Amɛbasha wɔ nii nɛɛ fɛfɛo. Amɛheee wɔ agbɛnɛ po. Wɔŋma lɛta ko kɛya, shi ni wɔkɛ amɛ wie nɔŋŋ, amɛkɛ miishɛɛ basha. Amɛyiwala dɔŋŋ, Obonu TV. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔbaada skul onukpai fɛɛ shi akɛ ni wɔkɛ nii nɛɛ fɔ amɛhiɛ, amɛkɛɛ ao, eji Gamɛi anifeemɔ ni wɔyɛ Gamɛi ashikpɔŋ, wɔ amɛha ni wɔfee, amɛyiwala dɔŋŋ. Belɛ, wɔmiida Tsɔfe shi akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ agbe ŋtsɛ aha wɔ ee. Mli eshwie shi ni ebaafite wɔnii nɛɛ, shi wɔfee nɔ fɛɛ nɔ fɛfɛo. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwala dɔŋŋ kɛ nikwɛmɔ nɛɛ. Akɛ wɔtao gbekɛbii nɛɛ ana akɛ kpokpoi hoomɔ bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛɛ amɛna. Amɛye. Ni amɛyɔse akɛ eji niyenii ni sa akɛ amɛye. Tswa, ni obaanyɛ ejurɔ afee wɔ fɛɛ. Yeah.